Stowarzyszenia Łemków w Przemkowie, żeby wspólnie spędzić ten czas, żeby poznawać jeszcze bliżej i kulturę łemkowską, i kulturę ukraińską, a to za sprawą zespołu, który co prawda przyjechał do nas z Kanady, ale będzie tutaj Państwu prezentował kulturę ukraińską, bo są to potomkowie Ukraińców, którzy emigrowali za ocean z różnych przyczyn, ale ja nie będę przedłużał, bo jak najszybciej chyba jest się najlepiej poznać z tą kulturą, którą nam tutaj przywiozą, ale przed tym zapraszam na scenę gospodarza Przemkowskiego Ośrodka Kultury i Biblioteki, panią Bogumiłę Ornatowską-Cichoszewską. Wielkie brawa. Szanowni Państwo, jest mi naprawdę niezmiernie miło, że jesteście tutaj dzisiaj tego popołudnia i że razem wspólnie tworzymy to niezwykłe wydarzenie. Przyszliście tutaj ze swoimi dobrymi emocjami i myślami, a za chwilę na scenie pojawią się dwa niezwykłe zespoły. Łemkowski Zespół Pieśni i Tańca Łastiwoczka oraz zespół folklorystyczny Pawliczenka z Kanady. Misją zespołu Pawliczenka jest podziękowanie nam, ale także innym mieszkańcom Europy za pomoc, która została udzielona w ostatnich latach, miesiącach Ukrainie. Oraz prośba o dalej. To jeszcze się nie skończyło, to trwa, więc pamiętajmy o tym. I no cóż, życzę Państwu wspaniałych wrażeń z dzisiejszego występu. Dziękuję bardzo. Dziękujemy za te słowa. Tak jak pani dyrektor wspominała, zespół przyjechał do nas z Kanady, dokładnie z miejscowości Saskatoon. Mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem. Jest to ponad 300-tysięczna miejscowość. Jest tam 300 000 mieszkańców, a cała prowincja znajduje się na zachodzie Kanady i swoim terytorium, żeby tak Państwu przybliżyć, zobrazować, jest większa niż terytorium Ukrainy. Kanada jest sporym krajem, więc i to województwo, jeżeli byśmy tak chcieli to nazwać, to też jest ogromne i zamieszkuje w tym województwie 14% z mieszkańców tego województwa są potomkami Ukraińców, którzy przyjechali do Kanady. Ja teraz też chciałbym zaprosić na scenę pana Wincenta Risa, który przyjechał razem z zespołem Pawliczenko. On jest przedstawicielem miejscowych władz z tego regionu i zajmuje się różnymi kulturami, bo nie tylko Ukraińcy tam mieszkają, ale także Anglicy, Niemcy, no i oczywiście korzenni mieszkańcy Kanady. Ja zapraszam, tutaj jest mikrofon, będę starał się tłumaczyć pana Vincenta. Hello, dobry dzień, dzień dobry. Tego nie będę tłumaczył. Мене звати Вінсент Ріс, я представник організації Cobblestone Freeway, це туристична компанія. Плюс я створив організацію Світ українського танцю. Stop, ja переведу. Dobrze. Tak, pan jest przedstawicielem organizacji turystycznej, ale także ukraińskiej organizacji. Możecie jeszcze powtórzyć? Ага, świat ukraińskiego tańca. Так. А насправді у нас в Канаді більш 200 українські народні колективи. Tak, w Kanadzie jest ponad 200 różnego rodzaju zespołów, grup. Так. І наша місія – це з'єднувати канадійців з українцями не тільки, а з поляками, з чехами, з кроватами. Наша місія – щоб з'єднувати, щоб всі знали про Україну і про українські культури. Ich misją jest to, żeby wszyscy w Kanadzie i wszędzie tam, gdzie się pojawią, mogli zobaczyć, co to jest ukraińska kultura. А зараз це більш важливо, ніж завжди було. Щоб всі знали про Україну, українську культуру. Це наша справа зараз. Нам треба і танцювати більше, і співати більше, і кричати, що ми українці, і Україна є, українська культура ніколи не помирає. Szczególnie teraz, w tej sytuacji, kiedy na Ukrainie dzieją się takie, a nie inne rzeczy, jest to bardzo ważne, żeby jeszcze mocniej krzyczeć za pomocą śpiewu i tańca o tym, że Ukraińcy są, mają swoją kulturę. Тобто, dziękuję bardzo.
Jeszcze tylko parę słów. Zespół powstał w 1967 roku, więc ma bardzo bogatą historię i jest ambasadorem Ukrainy w Kanadzie. Jest teraz w trakcie europejskiej trasy koncertowej, tak jak wspominała pani dyrektor, dziękującej tym narodom, które przyczyniły się do pomocy Ukrainie w ciężkich czasach. Mówi się, że dobry konferencjer to taki, który nie przeszkadza, więc ja też postaram się nie przeszkadzać i będę tylko tutaj Państwa wprowadzał w historię, które tańcem będzie opowiadał zespół Pawlyczenko, a tańcem i śpiewem zespół Łastiwoczka. I teraz zapraszam na pierwszy blok, w którym wystąpi zespół z Kanady. Będą to 4 tańce. Pierwszy z tańców możemy nazwać babcinią skrzynią i tak jak się dowiedziałem, to jest jakby te wszystkie babcine rzeczy były inspiracją do ułożenia choreografii do tego tańca, jakby podstawą do tego, kim są ci ludzie, którzy do nas przyjechali, bo tak jak wcześniej wspominałem, jest to 4. i 5. pokolenie Ukraińców, które znajduje się w Kanadzie. Drugi taniec jest to taniec Arkan, jest to tradycyjny taniec górali karpackich, natomiast tutaj zazwyczaj ten taniec jest tylko męskim tańcem, ale tutaj będziemy mieć współczesną wersję. Będą tam też i przedstawicielki drugiej płci pięknej. W kolejnym tańcu to panie będą zapraszać panów do tańca, będą okazywać swoją hojność, szczerość i dobry humor. A na koniec zobaczymy kozaka z Bukowiny. Powitajmy brawami w pierwszym secie zespół Pawlyczenko. Kiedyś, dawno, dawno temu, kiedy moja babcia była jeszcze małą dziewczynką, jej rodzina wyjechała z Ukrainy do Kanady. To było w czasach, gdy ten stary dom, który rośnie przy rzeczce, był jeszcze malutkim drzewkiem. Droga była bardzo długa i ciężka, poprzez góry, lasy i pola. Niewiele mieli, tylko kilka rzeczy przywiezionych ze sobą w rodzinnym kuferku. Mieli jednak wielkie marzenie i właśnie to pomogło im rozpocząć nowe życie na tej pięknej, lecz surowej ziemi.
mogłam dowiedzieć się wiele na temat kultury, historii oraz tradycji ojczyzny moich dziadków, Ukrainy. Babcia nauczyła mnie wielu rzeczy, jak śpiewać i modlić się w języku ukraińskim, jak haftować oraz gotować najlepszy na świecie barszcz. Najważniejszą jednak rzeczą, którą mnie nauczyła, to szacunek do moich korzeni. Pewnego dnia znalazłam w kuferku mały płócienny woreczek i zapytałam, co to? O, w tym woreczku przywiozłam nasiona ze Starego Lądu, odpowiedziała. Babciu, co się z nimi stało? Proszę, opowiedz mi tę historię. No cóż, zasiałam je w naszym nowym kraju i one pięknie wyrosły. Popatrz na ten dom i popatrz na siebie. Może pewnego dnia ty albo twoje dzieci wrócicie na Ukrainę, tak jak kaczki wracają na wiosnę do Kanady. Może kiedyś i ty zasiejesz tam nasiona.
така! Ах, то любить погуляти музичку догадати! Wielkie brawa, to była pierwsza część występu zespołu Pawelczenko. Spokojnie, jeszcze przed nami wystąpią, a w tej chwili montuje się na scenie lokalny zespół, stąd z Przemkowa, Łastiwoczka. Taka mnie refleksja naszła, że nic tak jak scena nie pozwala szybko podróżować i przemieszczać się z jednego miejsca na świecie na drugie, bo mieliśmy tutaj w poprzednim występie i wszystkie, praktycznie kilka części regionów Ukrainy, były też elementy kanadyjskie. Teraz przeniesiemy się nieco bliżej, bo na południe Polski, czyli na Lękowynę, skąd pochodzą przodkowie tych dziewczyn, które stoją na scenie i się prezentują, czyli Łemkowie, którzy przyjechali do Przemkowa i na ziemię zachodnie Polski w wyniku akcji Wisła. Wielkie brawa dla Łastiwoczki. Pociłuje byłej zahoi.
wystąpi, a ja tylko chwileczkę wprowadzę nastrój kolejnego setu występu zespołu Pawlyczenko. Czekają nas 4 tańce, przeniesiemy się między innymi do lasu, a gdzie jest las, tam i drwa robią, więc będzie piosenka o tym, jak się rąbie drewno. Będzie też polka z tamburynem, kozak i chłopak. Chłopaka można porównać do takiego polskiego tańca poloneza. Jest to taki bardzo ważny ukraiński taniec. I jeszcze taka mała prośba, ja oczywiście Państwu przypomnę, podczas trzeciego tańca, a na zakończenie właściwie tego tańca będziemy prosić Państwa, żeby minutą ciszy uczcić tych, którzy musieli polec w obronie swoich najbliższych i w obronie swojej ojczyzny, czyli podczas trwania wojny na Ukrainie.
Drodzy Państwo, kolejny utwór poświęcony jest wszystkim tym, którzy musieli stracić życie w wyniku wojny na Ukrainie. Dlatego też, jak wspominałem wcześniej, prosimy po tym numerze o minutę ciszy dla tych wszystkich, którzy stracili życie w wojnie.
Dziękujemy za tą chwilę ciszy. Wielkie brawa, to był utwór Muzyk wam Mamyczko, a teraz dziewczęta zaprezentują taniec Kaliczka. Ja tylko dodam, że po długiej przerwie właśnie Kaliczka wraca na scenę, to będzie, można powiedzieć, jego taka ponowna premiera, więc tym bardziej zachęćmy łas dziwoczkę wielkimi brawami do tego, aby zatańczyli Kaliczkę. Asy
miejscowości, a teraz kolejna porcja wrażeń od zespołu Pawlyczenko. Będą to 4 tańce. Pierwszy z nich Iwanko. Jest to taniec, który opowiada o Sobótce, którą świętowaliśmy niedawno, czyli Nocy Świętojańskiej. Drugi utwór będzie połączeniem kultury kanadyjskiej i ukraińskiej i nazywa się Ho-Pak. Ho od hokeju, bo hokej jest narodowym sportem kanadyjskim, a pak, Ho-Pak w połączeniu razem brzmi jak taniec, który mieliśmy okazję obejrzeć. Następnie będzie utwór Kalina. Kto z Państwa zna utwór Czubariki Czubczyki Kalina, to będzie mógł podśpiewywać. I ostatnim tańcem przeniesiemy się na obszary Hucuszczyzny, czyli w Karpaty, i będziemy mogli usłyszeć trębity i zobaczyć, jak tańczyli Hucułowie. Zresztą Hucułowie byli sąsiadami Łebków.
Wielkie brawa, zespół Paweł Czerko przeniósł nas do południowego regionu Ukrainy, Huculszczyzny. Hucułowie to też górale ruscy, tak samo jak Łemkowie i Bojkowie, więc kontynuując naszą podróż, zaraz koło Hucułów byli Bojkowie, a obok Bojków Łemkowie i my przynosimy się właśnie na Lękowynę. W tą podróż zabierze nas Zofia Kania w piosence Koło Wody. Następnie usłyszymy taniec zwany Kołomyjką. Taniec pochodzi z wioski na północy Słowacji, z takiej wioski, która nazywa się Habura. A wielkie brawa przed nami Łastiwoczka. Koło wody, koło baniuryka, wyrosła
Drodzy Państwo, teraz w kolejną podróż, kolejny raz zabierze nas zespół Pawlyczenko. Pierwszy z tańców będzie o czymś, co łączy wszystkie narody na świecie i nie jest to tylko muzyka i taniec, bo, moi drodzy, są to też komary. Komary są zarówno w Kanadzie, w Polsce, jak i w innych krajach świata, więc one nas łączą. Myślę, że z łatwością odgadniecie tę historię, natomiast kolejny taniec Golubka będzie to taniec, który pokazuje, w jaki sposób współcześnie bawią się i spędzają ze sobą czas Ukraińcy, którzy już od kilku pokoleń mieszkają w Kanadzie. Wielkie brawa, Pawlyczenko.
ostatni taniec dzisiejszego spotkania. Taniec, tak jak mówiłem wcześniej, nazywa się Holubka i pokazuje, w jaki sposób potomkowie, już 5. pokolenie Ukraińców, którzy mieszkają w Kanadzie, spędzają czas, więc taka podsumowująca dzisiejsze spotkanie podróż, tak jak ta kultura przez ileś lat się nam zmieniała, ale ona dalej żyje, więc spójrzmy, co nam teraz zaprezentuje zespół Pawlyczenko. Wielkie brawa! Wszystko wolno, tylko ty, wszystko wolno, wszystko tak wolno,
Wielkie brawa zespół Pawlyczenko. A teraz zapraszamy też zespół pieśni tańca Łastiwoczka z Przemkowa. Obydwa zespoły, które umijały nam dzisiaj czas i prezentowały swoje kultury, zaprezentują się w pełnej okazałości. Zespół Pawlyczenko pokazał nam, jak można szanować jedną i drugą kulturę. Wielkie brawa dla naszych gości zza oceanu, którzy przyjechali z Kanady. Jeszcze raz ukłoncie się wszystkim. A, jeszcze wchodzą, przepraszam. Strasznie dużo nas dzisiaj na tej scenie. Wielkie brawa. Zespół Pawlyczenko i zespół Łastiwoczka. Kłaniamy się. To co, jeszcze raz, kłaniamy się. Podobało wam się dzisiaj u nas? Okej? Okej. Moi drodzy, to ja teraz na scenę zapraszam gospodarza naszej ziemi, czyli panią Magdalenę Kania, wiceburmistrz, zastępcę burmistrza Przemkowa. Zapraszam na scenę razem z panem Serhijem Korolukiem, czyli całym tutaj szefem zamieszania, bo on jest dyrektorem artystycznym zespołu Pawlyczenko, oraz panem Eugeniuszem Chaburą, prezesem Stowarzyszenia Łemków w Przemkowie. Wielkie brawa dla nich, a ja poproszę osobę, żeby jeden mikrofon tutaj jeszcze na scenę. O, już jeden mikrofon wędruje na scenę dla pani burmistrz. Ja pomogę. O, jest. Szanowni Państwo, mieliśmy dzisiaj niebywałą okazję zobaczyć dwa wspaniałe zespoły. Ja na początku myślałam, że będą bardzo różne. Tak daleko od siebie mieszkające, jeden w Kanadzie, jeden w Przemkowie. A mimo wszystko tak do siebie bardzo podobne. Wspaniały śpiew, wspaniała muzyka, przepiękne stroje, energetyzujący taniec. Dał nam chyba dzisiaj wspaniałe popołudnie wszystkim. I to przesłanie, z którym przyjechał do nas zespół z Kanady, podziękowanie dla wszystkich, którzy otworzyli swoje serca i wyciągnęli pomocą do wszystkich osób, które w Ukrainie potrzebowały pomocy. Myślę, że wspaniałe podziękowanie dla nas, dla wszystkich Polaków, ale też Europejczyków. Ja powiem Państwu, że przed występem chwilę rozmawiałam z zespołem i wiem, że jesteśmy na trasie tego zespołu. Oprócz Przemkowa jest jeszcze Wiedeń, stolica europejska jest Kraków, jest Wrocław, więc tak naprawdę ogromne wyróżnienie dla naszego niewielkiego miasta, że chcieli do nas przyjechać, chcieli Państwu umilić ten czas, dzisiejsze niedzielne popołudnie. Ja pozwolę sobie w swoim imieniu, ale myślę też w imieniu Państwa serdecznie podziękować przedstawicielowi zespołu Pawlyczenko i oczywiście naszemu zespołowi Łastiwoczka. Przepiękne wystąpienie. Dziękuję bardzo. Wielkie brawa dla obydwu zespołów. Teraz następuje wymiana pocałunków. Dzień dobry Państwu. Państwo się pewnie nie spodziewaliście, ja też w swoich planach każdego roku planujemy tak zwaną trasę dla zespołu Łastiwoczka. No, zespół, jak Państwo widzieli, słynny zespół z Kanady, znalazł m.in. w Przemkowie taki zespół Łastiwoczka. Dostrzegł go na Facebooku, skontaktował się z kierownikiem zespołu Andrzejem Peregrymem. Ja się skontaktowałem z panią dyrektor, z urzędem i w ten sposób znaleźliśmy się dzisiaj właśnie wspólną, zorganizowaliśmy imprezę upamiętniającą to, co właśnie społeczeństwo przemkowskie wspomaga na rzecz Ukrainy. Dziękuję bardzo. Myślę, że drogie Łastiwoczki i drogie zespołu z Kanady, mam nadzieję, że gdzieś się skrzyżują. Jak Państwo słyszeli, zespół istnieje dość długo. My od 2000 roku, ale mamy 3 grupy zespołów, więc wszystko nam to rośnie i myślę, że ta droga będzie jeszcze bardziej obecna. Dziękuję Państwu za uwagę, no i zespołowi dziękuję, że zechciał razem u nas wystąpić z naszym skromnym zespołem. Dziękuję bardzo. Wielkie brawa. Ja zaproszę jeszcze Andrzeja Peregryma.
na scenę. Jest sprawcą dzisiejszego tutaj wydarzenia także, bo to on tutaj sprowadził nam zespół Pawelczenko. Andrzeju, zapraszam, parę słów. Wielkie brawa. Daj Boże, dobry wieczór, bo już chyba wieczór się zbliża. Drodzy moi, powiem po polsku, żeby wszyscy zrozumieli. Bardzo dziękuję za to przybycie, żeście znaleźli czas, ale przede wszystkim chciałbym podziękować zespołowi Pawliczenko. Ja powiem tak, miałem okazję parę lat temu spotkać się z jednym z menadżerów tego zespołu, z Vincentem. Teraz żeśmy sobie przypomnieli, żeśmy się widzieli wcześniej, bo oni mieli też organizowane tournée po Polsce i tam akurat miałem możliwość troszeczkę im przygrywać w Krynicy Górskiej. Tu było dużo powiedziane też o tym, że są to Ukraińcy, oni mieszkają praktycznie w środkowej części Kanady, a tak naprawdę troszeczkę już nawet po zachodniej części Kanady. Saskatoon, no więc powiem w ten sposób, tam nie tylko są Ukraińcy, ale też są Ukraińcy, którzy też należą do grupy etnicznej Łemków. Wyobraźcie sobie Państwo, że wtedy właśnie przy okazji kilka lat temu, to był 2016 rok, przyjeżdżamy do Kasztelanki, to jest taki hotel w Krynicy Górskiej, no i wchodzą właśnie członkowie tego zespołu, oglądają się po sali, patrzą, w pewnym momencie jedna dziewczyna podchodzi do obrazu i mówi: ja ten budynek gdzieś widziałam. Ten budynek jest na zdjęciu mojej babci, była taką maleńką dziewczynką. Mówię, no widzisz, a jak ty się nazywasz? Jak masz nazwisko? Makuch. No i wszystko było jasne. Także tak naprawdę miejmy świadomość, że z Łemkowszczyzny emigracja w okresie dwudziestolecia międzywojennego w Polsce była bardzo ogromna, nawet i przed tym. Także nasze wioski się wyludniały praktycznie do 50% i jechały za ocean, za wielką wodę. Łastiwoczka dzisiaj też śpiewała taką piosenkę o mamiczko, żeście mnie wydali za wielką wodę. Właśnie to jest też piosenka o tym, że dziewczyna wydała się gdzieś za ocean, do Kanady, prawdopodobnie do Ameryki, do Stanów Zjednoczonych. Także, drodzy moi, jak to widzicie, Łemków też można spotkać i w Kanadzie i oni świetnie się wkomponowali w to, bo tak naprawdę nasza grupa etniczna, która liczyła 160 000 osób, gdzieś tak przy przybliżeniu, ona się rozdzieliła. 60% wyjechało na Ukrainę, 30% zostało rozsianych tutaj po zachodnich ziemiach, a część jeszcze wcześniej oczywiście emigrowała. Wielkie brawa. Jak jeszcze chciałbym powiedzieć tak, wielkie brawa dla tego zespołu, że zechciał, bo tutaj wystąpić w Przemkowie. Były obawy, czy on się tutaj pomieści na tej scenie. Mieliśmy wielki problem, czy oni dadzą radę tu zatańczyć, bo ich jest 52 osoby. No ale w jakiś sposób udało się. Myśmy poradzili sobie tutaj świetnie. Mam nadzieję, zespół sobie poradził świetnie i na tej scenie mógł wystąpić. Chciano nawet nam ten koncert nieco zabrać. Bo mówi, nie, dlaczego? Może w wielkim mieście. Ale ja mówię, dlaczego? Dlatego, że tutaj są przyjaciele, którzy w jakiś sposób ich troszeczkę rozumieją. I mam nadzieję, że ta integracja, która będzie zaraz po tym koncercie, ona też jakby dopełni to całe dzisiejsze nasze wydarzenie. Także duże, wielkie Boże, zapłać za to koncert. Był prekrasny, hardy. My mogli pobaczyć величезну силу мистецtwa України. To jest duża dla nas wielka sprawa i dziękujemy za це. Сергій, хочеш щось сказати? Так, я також можу. Гарно дякуємо. Щиро дякуємо за вашу підтримку, за вашу гостинність і за те, що ми сьогодні разом. Bardzo dziękujemy za wasze to przybycie, za to, że jesteśmy razem i bardzo wam jesteśmy za to wdzięczni. Незалежно, де ми живемо, якою мовою ми говоримо, але ми знаємо, шануємо, з якого ми роду. І завжди допомагаємо одне одному. І сьогодні Україна потребує нашої допомоги. Niezależnie gdzie mieszkamy, jakim językiem się posługujemy, do jakiego narodu należymy, najważniejsze jesteśmy razem i będziemy mogli podtrzymywać Ukrainę w tym momencie, jaki ona najbardziej tego potrzebuje. Так що підтримуємо Україну і шануємося, бо ми того варті. Wspomagajmy Ukrainę, róbmy to, bo jesteśmy tego warci. Myślę, że warci, bo jesteśmy ludźmi dobrej woli. Dziękuję bardzo za gościnność. Дякую гарно. Thank you very much for your hospitality, for your support. Слава Україні! Ja tylko jeszcze jedno dodam na koniec, moi drodzy. Piękne dzięki za te słowa.
A ja bym chciał zadać jeszcze kłam jednemu stereotypowi, który się tak wkrada u nas tutaj, szczególnie do ludzi mieszkających w Polsce, jakby tej wschodniej troszeczkę Europie, że wszystko co z zachodu to jest takie słabe, bo tam ludzie tylko nic nie robią, tylko siedzą powiedzmy w komputerach, w smartfonach itd. Moi drodzy, przygotować tak wielki program, tak bogaty, z taką przebogatą choreografią jest naprawdę wielce, wielce trudno. Ile trzeba czasu poświęcić na ćwiczenia, na repetycje, jak to mówią, na to, żeby wyświetlować przepiękny program. Także zadajemy kłam temu, na zachodzie też są wspaniałe rzeczy i mogą powstawać. I w sercu Kanady. Wielkie prawa, jeszcze chwila dla fotoreporterów, zdjęcie ze wszystkimi, tak? Czyli nie tylko Coca-Colę pijemy na zachodzie, ale też potrafimy ładnie tańczyć. Wielkie brawa, zespół Pawłyczenko i zespół pieśni tańca Łaskiwoczka. I to by było tyle, jeżeli chodzi na dzisiejszy wieczór. Dziękujemy Państwu, że spędzili z nami Państwo swój czas. Do widzenia.